umpannya yang kita pakai hari ini. Semoga ada cintanya. Bin salabin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lagi deras air. Hujan gerimis. Kita kumpul sama teman-teman dulu. Bagaimana, Pren? Bagaimana? Oh, mantap ya? sip. Kasihan. Ini temanku kelaparan semua nah. Cari kepiting dulu. Harus dipantau ya. Sambil masak, sambil makan, Sambil narik udang. narik udang. Nah inilah. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan? Tuh, galanya. Alhamdulillah. Lihat dulu sini nah. Pindah Del, ke sini kamu nih. Del, lihat sini dulu nah. Masih tuh Mbah. Anu Deng. Masih santai aja dulu.
Alhamdulillah.